Iesu i lo'u olaga. Avea nei a'u mo ia i aso uma lava. Avea nei a'u mo oe Iesu. Ia, viia le Atua. Sau lampati, viia le Atua. Malo faafetai i tatou faiaoga mo le aoaoina o tatou matua, leaga foi lea o tatou vasega. Malo le faamalolosi. Ia, o a mea uma tatou te faia, tatou te faia mea uma e viia ai le Atua. E le o se viiga o se tagata, ia a o le viiga o le Atua. Faamalo le onosai, faamalo foi le faamalolosi. Agalelei le Atua ia te oe, faamalo le tauivi i lenei vaiaso i faafitauli ma puapuaga o lenei olaga tatou te i ai. Ia ae le tuulafoaiina lava i tatou e le Atua. Talitonu e i ai taimi e galo ia i tatou le Atua, ae le mafai ona galo oe i le Atua. Silafia e le Atua, a oo ina e mafatia, e le tuulafoaiina oe e le Alii i so o se mea. Talitonu e le o toe umi foi savaliga i lenei tausaga tatou te savalia. O le tatou mataupu lena i le Galuega lena e 13. Ia, le fuaiupu muamua seia fagata mai le 52. Tatou matua na lea e maua nei i le fuaiupu e 12. Ia, agalelei le Alii ia te oe. Talitonu, ia, atonu ai na faitaua le tatou tala i le vaiaso atoa. Ae taua lou toaga e te faitau i ai. Taua ia lou toaga e faitau le afioga a le Alii. Pei lava ona ou fai atu, a e malosi taumafa i mea faaletino, e malosi lou tino. Ae a e le taumafa la i le itu faaleagaga, o le a vaivai lou agaga mo lou olaga faaleagaga. So, ae toaga e te faitau le afioga a le Alii, malosi foi lena o lou agaga i le Alii. Aua o le faafitauli e te le vaivai, a o ina e mai e te faamalosi. O le a lou usu i le vaiaso atoa, a oo i le taeao i le Aso Sa e te fiafia e te alapo e sau i le lotu. Aua foi la e galala lou loto e te fia ai i le afioga a le Alii. Ia agalelei le Atua ia te oe. O taimi e lea na tusia ai tala ia po o taimi o afioga a le Alii, o taimi o sauaina o le talalelei a le Atua. Pei ona tatou maua mai le amataga. Ia ou te le toe talanoa la i le mataupu muamua e tau i le 5, leaga i te i ua toe maua ai lau tali o le tatou suega lea o le a fai. Ae afai e toaga e faitau, e te malamalama foi pe a oo i le taimi o le tatou suega. A o lea ua tatou oo i le mataupu e 13, o taimi o sauaga o le galuega a le Alii. Faasalalauina le Ekalesia na Ierusalema, ia ona o loa lea o le au aposetolo ua folafola solo le finagalo o le Atua. Lea na ala ai ona oo le finagalo o le Alii i totonu o Samaria, faaolaina ai le tele o tagata, agai ai Filipo ma o lea foi na ala ai ona oo mai le talalelei a le Atua i nuu ese, tatou o tagata o nuu ese. Ae faitau la le fuaiupu muamua e tau i le 12, ia ou te aumaia le aoaoga o lena fasi faitau po o lena parakalafa o le tau ina faatumuina oe i le Agaga Paia. Ae faitau le fuaiupu muamua, ma e tatou faitau i ina le fuaiupu muamua e 12 pe afai e i ai sau tusi. E i ai sau Tusi Paia. Sa i le Ekalesia i Atioka le nisi au perofeta ma aoao, Panapa ma Simeona, igoa ia Nikelu, Lukio le Kurene, Manaena, sa tusia faatasi o ia ma Herota tupu, atoa ma Saulo. Latou ua auauna i le Alii ma anapogi Fetalai mai lea o le Agaga i le paia, tofia mo au o Panapa ma Saulo i le galuega. Na apogi lea o i latou ma tatalo, ma ee o latou lima ia te i laua, tuuina atu lea o i laua e o. O lenei, ua auina nei tagata i le Agaga Paia, ona o lea o i laua i Selukia. Folafola atu ai lea mea Kuperu, la folafola ai lea o Afioga a le Atua i Sunako, tagata Iutaia, auauna foi a latou sopoia i le motu. O atu i Pafo, O le tagata faautauta lea, ami lenei tagata ia Panapa ma Saulo, manao e fia faalogologo i le Afioga a le Atua. A o Elima o le makoi, aua o le uiga lea o lona igoa, tetee mai o ia ia te i laua, fia faaliliu ese ia atu ia i le Konesula i le faatuatua. A o Saulo, o Paulo foi lea, tumu ia i le Agaga Paia, ua na to'a ia te ia. Faapea atu lea o ia, o ena ua tumu i le pepelo ma lava ma le ulavale uma, o le atalii o le tiapolo, te le se i soia ea lou faapio i totonu o le Alii? Faauta nei, o le a oo ia te oe le ao o le Alii, e tauaso oe, e te le vaai i se aso. O Paulo lea o le pouliuli, fealuai lea o ia, saili. Ua iloa foi e le sui konesula le mea ua faia, ua talitonu lea o ia, ua matua ofo i le mataupu a le Alii. Ia faagata mai i ina. Tagata nei na auina e le Atua, fai mai a o i ai tagata ia i taimi o le finagalo o le Alii na tofia i laua e le Agaga Paia. Leaga e faitau ai fai mai ona fetalai mai lea o le Agaga Paia na e maua i le fuaiupu e 2. Ona i latou anapogi fetalai mai lea o le Agaga Paia, tofia mo au, Panapa ma Saulo. O ai le ona le upu lea? O le Atua. Le Agaga Paia o le Atua fai mai totofi Panapa ma Saulo mo au e o e folafola le talalelei. A folau atu la le tagata ia, o atu i ina i Kuperu fai mai le tala a le Tusi Paia ua oo i le motu tau Pafo a. Ona ulufale lea o tagata i Sunako, vaai ai le tagata o, e vaai ai lea o Paulo ma Panapa. E i ai le tagata na, o le tagata makoi o le perofeta pepelo. Sa i ai i totonu i le aai lea. O le mea la e manaia ai o le tagata la e alu atu lea i le agaga o le Atua. A. Mai ona aami lea e le sui konesula, fia faalogologo i upu afioga a le alii lea o atu ma tagata ia. E iloa lelei lava e le sui konesula, o tagata o le Atua. Ae fai mai o le tagata lea o Elima, o le makoi foi lea o le tagata perofeta pepelo, o le uiga lena o lona igoa. A. Tee o ia i afioga a le alii. Taumafai e faaliliu ese le faatuatua o le tagata lea, sui konesula la e fia faalogologo. Iloa lelei lava e tagata o le Atua, fai mai ona pulatoa lea o Paulo, ua na iloa le tagata, fai atu sao i ai Paulo, o oe o le tagata pepelo. Ua tumu oe i le pepelo. O lou tama o le tiapolo. A, se isi faaupuga. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, ke le soso ia e lou faapiopio. A, ia la tonu o le Alii. Ia o le mea la siliga lea, ia ona tuu loa lea le aposetolo, a. O le mea lea, o le a, o le a e tauaso, o le isi saoga o le upu. O le a e le tau, o le a e le toe iloa se mea se i i ai se aso. Na uma ona tautala atu le tagata o le Atua fai mai ona tauaso loa lea o le tagata e le i toe vaai. Fealualuai solo lea o le tagata e saili ni taitai ia. O le iuga lena o le tagata tetee i afioga a le Atua. Pei ona tatou faitau i le tatou tala i le vaiaso ua mavae, Le leaga o le taunuuga o le tagata faamaualuga. Aua e ala ona tetee le tagata, e faamaualuga. E le tetee se tagata faamaulalo. Vagana le tagata e faamaualuga i lona manatu, faamaualuga i lona poto, faapea o ia e maualuga, o ia e poto, o ia e matai taua, o ia o le a ma le a. Tala a le Tusi Paia, e tetee le Atua i le tagata faamaualuga. Ae feoai le Atua ma le a? Tagata loto maulalo. E taua ia o le tagata e loto maulalo. A o le mea la lena e manaia ai, a faatomuina oe i le Agaga Paia, faigofie ona e alu e te fai finagalo o le Alii. E le i faapea foi na soona tutu lava Paulo ma Panapa o. Mai na fetalai mai le Agaga Paia o le Atua, totofi tagata ia mo au. Ke loa o le taimi e tofi ai oe e le Atua e te sau e faaaoga lou ola i le galuega a le Alii. Aua ne i galo ia te oe, le o tofia oe e le faifeau ona faapea o le a ma le a ma le a. Leaga e le sau le Atua e fai atu ia te oe, sole, sau loa. E o tofiga uma lava e mai le Atua. Ae fai e le lalolagi lenei tatou te i ai. Oh. A oo la ina tofia pe valaauina oe e le auauna a le Atua i se mea, se galuega e te faia, aua ne i galo ia te oe, o le amanaia lena o oe e le Atua. Amen? Ae pei lava ona ou fai atu, i le taimi na tofia ma valaauina ai Paulo, a o Saulo, e le faapea na sui le olaga o le tagata i le taimi lena. Leai. O le taimi na alu e saua i tagata o le Atua. Faifai upu, faamaualuga, faapea se tagata ia, ia, la e sao lana mea la e fai. Taimi tonu lava na faapogisa ai e le Atua le paneta na i ai. Ah. Fao le eleele lena pei ona e faalogo i tala a le faifeau, 3 aso na le tau na le vaai ai. Ah. Faalogo i le siufofoga o fetalai mai le lagi, Saulo, Saulo, e se a le mea e te saua mai ai ia te au? Aumai le tala a le tagata ua faalogoina le finagalo o le Alii ma le valaau o le Agaga Paia. O ai ea oe lou Alii ua ou saua i ai? Fai mai le siufofoga na sau mai le lagi, o au o Iesu. Ai o le uiga lena o le fetalaiga a Iesu. E ou tuuina mai e Iesu le pule i lona ausoo, e o e fai le galuega. E itagia outou ona o lou igoa. Sasa outou ma tuu outou i sunako, faatu outou i luma o fono, tuu outou i le falepuipui, e inosia outou ma tuulafoaiina. Ae aua tou te popole a faamasinoina outou, aua tou te muai tautala i se mea. Taimi na e galue mai ai le Agaga Paia o le Atua e faagalaina oe. O le taimi e valaauina ai oe e le Atua, o le taimi na ua finagalo ai le Atua e faaaogaina lou olaga, e faagaganaina oe. Afai e le o lava lou malamalama i le Afioga a le Atua, o le taimi e valaauina ai oe e le Atua, o le taimi lena e tatala ai e le Atua le lagi o faamanuiaga mo oe. So o le taua ia. O le a le mafuaaga e ala ai ona e maua mea ia? E ala ona mafua ona e maua, ona ua e talia le Agaga Paia o le Atua. Faigata ia na maua e le tagata na te le talia le Agaga. La e faaaoga lona agaga. Amen? Ae aua ne i galo, a tumu oe i le Agaga Paia, e vaai la i le mea na tupu. Fai mai ina ua vaai atu le tagata la e tumu i le Agaga Paia, i amioga, iloa lelei lava o le perofeta pepelo. Se le a mea se i soia lou faapiopio i totonu o le Atua, o le mea lea, o le a pau ia te oe, o le a e le toe pupula, o le a e le toe vaai i se i ai se aso. Pei lava o le vavega foi na fai e Elia. Ah. Lea fai mai Elia e le toe i ai se ua se i vaai se aso. Ah. I ai se aso. Amen. Ina ua toe valaau foi la le Atua ia, ia Elia le Atua, a toe faauma foi le ua i le lalolagi. Ah. So, e leai se mea e te le mafaia. A faatumuina oe i le Agaga Paia o le Atua, e leai lava ma se mea faigata i lou olaga. Ah. Faatumu oe i le Agaga Paia. Fill yourself with the Holy Spirit. Ah. Taua le faatumu oe i le Agaga Paia. Aveese ia ngā mea tumu ai lou loto. Ngā ia mea ngā e tumu i lou loto, ngā e faigata ai, ngā e tatala lau alu i le Alii. Ae a faatumu oe i le Agaga Paia, ke iloa a galue mai la le Agaga Paia ia te oe, E mafai e le Agaga Paia ona liua, pei lava ona ou talanoa atu i le tele o taimi. O le taua lenei o le Agaga Paia i lou olaga, e mafai e le Agaga Paia ona feliuaina oe. A vaai i le feliuaiga i le Agaga Paia o Paulo. Se tagata faamaualuga, se tagata toa, amen, se tagata sauā. Matua ilikaka lava ia Paulo e faalogo atu tau mai le suafa o Iesu. Ae ina ua liliu e le Agaga Paia, ia alu loa tala Iesu. Keke'i le au Iutaia fai mai, ua ese le mea lea ua alu atu. Matua pao lava le mea. Ah. O le taua lea o le Agaga Paia. Na e fai mai ai Sakaria e a? Ea. E le o le malosi, e le o le fitafita, a o le Agaga Paia o le Atua. Se a le aoga o lenei lalolagi? Pe a aunoa tatou ma le Agaga Paia o le Atua. E le auina mai e le Atua le agaga e fefe ai le tagata, pe matau ai, ae na auina mai le Agaga Paia e faamalosi ai le tagata, ma alofa ai, ma le a lona tolu? Faaaoga lelei le mafaufau. Mafaufau tonu ai. Tele ia o tagata kerisiano e le lelei lona mafaufau. E faamalosi, e alofa, ae faaletonu la lona mafaufau. Amen. A o le taua o le tagata, a tumu oe i le Agaga Paia, pei lava ona ou fai atu, po o le a lou malosi, e mafai e le Agaga Paia ona suia le malosi lena e te i ai. E le toe faaaogaina ai lou malosi i le lalolagi, ae faaaoga lou malosi ke alu e molimau le finagalo o le Alii. Ae vaai i le faaaogaina e le Atua o le malosi sa ia Paulo. Oh. Ina ua sau leaga ua liliu i le Alii, e le i toe fefe le mea, e oo i le oti. Fasi e tagata, fetogi i maa, oti, sasa, ae leai ma se faafiki. Aisea? Leaga o le tagata ua tumu i le Agaga Paia. O le taua ia o le faatumu oe i le Agaga Paia. Ke le toe vaivai ai, ke le toe sui ai lau gagana. E mafai e le Agaga Paia ona sui le gagana e te gagana ai. O le a le gagana? Ke le toe palauvale. Ke le toe ika. Ke le toe leoleoa. Ai isi ngā ika loa oka. Koe a ko ulu le faamalama o le fale pe a ee. Ae a sau i le alii ua pei lava o le agelu whangale. Amen. Amen. Ae ika ua ave lau viiga. Fea le ave lau viiga? Viiga o le tiapolo a. Faitau le fuaiupu 13 35. Molimau, leai ua agai le faapupulaga ua umi tele a. Ae ae alu loa le faitau ai. A o le autu ke aumai i ina, molimau e tusa ma afioga a le Atua. Tele ia o le au molimau lea i le lalolagi nei ua matautia le mea la ua i ai. Fetauai gata i luga o le ea. Ae tilotilo e matautia. Aisea? Ua le molimau e tusa ma afioga a le Atua. Ma le Tusi Paia a tautala, tautala e tusa ma afioga a le Atua. Ae auauna foi, auauna e tusa ma le malosi o foaina mai e le Atua. Amen. Tele le au molimau lea ua i luga o le tautia. Molimau i le talitonuga o le lotu. Molimau i lou poto ma lou iloa. A ua tu le mea e tatau ona molimau ai. Molimau Iesu. Aleluia. Molimau e tusa ma afioga a le Atua. O le lelei o le taua lou molimau e tusa ma afioga a le Atua. A oo ina feitai tagata ia te oe, e le mafai ona latou faia se mea leaga ia te oe. Leaga e puipuia oe e le Atua. A le mea na tupu ia Tanielu, na togi le lua o leona. E le i ai se isi na sao ai. Ae na sao ai le tagata la i ai le agaga o le Atua. Amen. Usupo lava le tupu i le taeao fai mai, Tanielu e, Mafaia ea le Atua o lo o e auauna ai ona sau e laveai oe. Ma ia soifua oe le tupu, ua kei le tupu. Ae fai mai le po atoa e le i moe le tupu, ua faanoanoa le tupu i le alofa ia Tanielu. Ae leaga o faaiuga a lona Malo. Soifua le tupu ua auina mai e lou Atua lana agelu, ua le afaina ai au. Na tiga le feai o lioga ma fiaai, ae na matua sau lava le agelu loka gutu o leoga. Ke loa, a na sau le agelu, e loka i le agelu tiapolo ia oe. Pe afai e tumu oe i le agaga o le Alii, ma e talanoa e tusa ma afioga a le Atua. Ae a molimau loa e ese lau molimau le tusa ma afioga a le Atua, ia ua faasagatau loa le fili ia oe. Amen. A e molimau, molimau e tusa ma afioga, leaga e tele o tagata e molimau. A o le taimi lea, te i oo la i le taimi lea e fai ai molimau. Sau loa lea fai le molimau. Amen. Tagi ma fai le molimau. Fai e le Atua le vavega ia te au. Hallelujah. Praise the Lord. Leaga o le tala a le Tusi Paia, o le faamasinoga a le Atua, fai mai e faamasinoina e tatou ia upu tatou te faia. Ah. Leaga la e faafofoga le Atua, a le mea lea na tupu ia Anania ma Safaira. Mai Peteru, la faatau le mafanua. Tau uma e tau i le maua i le mafanua, na avatu lea e fai le galuega a le Alii. Faapea lava le ulugalii ia, e le o i ai le Agaga Paia, e le o faafofoga le Atua. O le taimi e talanoa ai i luma o le... Amen. Aua ne i manatu faatauvaa o luma o le pulelaa ma luma o le mea lea e fai ai le taulaga e le o i ai le Atua. O la e i ai le Atua. Ae molimau la, molimau e tusa ma afioga a le Atua. O a afioga a le Atua? Molimau le mea moni. Aua e te molimau le mea le moni. Ae molimau la, o lau tautoga na ua faia e le Atua. A. Aua ne i le faatuai na avatu. A. I le 36 i le 43, tumau i le alofa tunoa o le Atua. Tumau i le alofa tunoa o le Atua. Mea na le popole ai tagata ia o Paulo ma Panapa. Sa o ma le la talitonuga e le i auina i laua i ni tagata na auina i laua i le Atua. A oo la ina valaauina oe e le Atua pe ke sau i luma i ke pese, pe ke sau i luma e faaaoga lou olaga i le faaili, a. Aua ne i galo ia te oe, e le o valaauina oe e se tagata. Haleluia. Ua valaauina oe e le Atua, ua amanaia oe e le Atua. O le mea la e tatau ona fai, e tatau ona sui atoatoa lou olaga. Faapefea ona sui? Sui mai ai lou tumuai e oo i le alofi o ou vae. Amen. O le a le uiga o lea fasi faitau? Leaga e tatau ona lelei lau amio, o lau amio e muamua. Lau amio e muamua. Ia e amio lelei. Aleluia. Fai mai Iesu, ia lelei la outou amio i luma o tagata, leaga o oe o le a? O oe o le sui vaaia o le Atua. O le taimi e te talia ai Iesu ma e alu e fai finagalo o le Atua, ona vivii loa lea o tagata ina ua faalogo tagata ua sui lau amio. Ua e le toe amio valea. Amen. Ua sui lau amio. Ua e sui foi lau gagana, ua e gagana mai lava o le viiga o le Atua. Haleluia. Ae faatau le 44 e o le 52, a, na oke mai ai le fale. Avea oe ma malamalama o le Atua, a, avea oe ma malamalama mo le Atua. Be a light of God. A. Be a light of God. Avea oe malamalama o le Atua. Le mafai ona malamalama tagata i le Atua pe a e le talanoa e tusa ma afioga a le Atua. Aleluia. So o le mea lena e taua ai, o le lelei, ia e amio lelei. Ia e amio lelei. Taua ia o lena fasifaitau. Leaga e fai mai tala a Iesu i le lana lauga i luga o le mauga i le Mataio e 5 lona fuaiupu e 14 ma le 16. O outou o le malamalama o le lalolagi outou. Fai mai lea o le 16, ia faapea ona pupula atu lo outou malamalama i luma o tagata, ina ia latou iloa la outou amio lelei, ona latou vivii ai lea i lo outou Tama o i le lagi. E faafefea ona viia e tagata le Atua pe afai e le lelei lau amio? Afai e paaa lau amio ma e amio valea ma e, amen. E faafefea la ona vivii tagata i le Atua? A oo i le Aso Sa ua sui lau amio ua e amio lelei, toe lava ina masagi i luga ou vae. Aleluia. Ae oo i le Aso Gafua, ese le mea. Fai mai lea o le tagata, sole, tagata lea na ou vaai i luga o le social media o le matua matautia. A o le olaga lea e matua matautia. Ia lelei lau amio, leaga la e tilotilo tagata i luga o le social media ia oe. Amen. Mea na e taua ai lou amio lelei. Leaga la e matamata tagata i luga o le ea ia oe, la e lele solo i luga o le lalolagi lou ata. Amen. Mea na e taua ai lou amio lelei. Sui lelei ou laei, sui lelei ou foliga, oki faalelei lou ulu, aveese mea na e tautau i ou patua. Taua ia. Ona vivii lea o tagata i le Atua ma latou talitonu, oi sole tagata le matua matautia lava le olaga lea ua i ai. Mai Paulo ina ua ia Keriso, o ia o le tagata fou. Ua mavae mea tuai, faauta ua faafouina mea uma, ua sui atoatoa. Sui le amio, amen. Sui le gagana, sui au mea e fai. Haleluia. Pei o sau mea fiafia lou alalaga, o lou alaga i le viiga o le Atua. Ah. Ae le o le alu atu loa i le shopping centre, matautia. Sau i le fale, matautia. Ah. Avea oe se kerisiano amio lelei. Faapefea ona vivii tagata i le Atua? O lau amio. Ia muamua lau amio. Fai mai Iesu, ia lelei la outou amio i luma o tagata, ona latou vivii lea i lo outou Tama o i le lagi. Le uiga o lea fasifaitau, a sui lau amio, sui au mea e fai, ua e amio lelei, ua e tagata paia. Fai mai lou tagata sole, amuia, viia le Atua i lea tagata. A. Le olaga sa i ai matua sui lava. Aleluia. Avea oe ma malamalama o le Atua, mo le Atua. Avea oe ma malamalama mo le Atua. Aleluia. Ia, alofagia oe le Alii. Faatumu oe i le Agaga Paia, molimau e tusa ma afioga a le Atua. Tumau lou alofa, tumau i le alofa tunoa o le Atua. Faafetai, vaai le alofa o le Atua ia te oe ma au. Tiga ona tatou agasala, ona tatou sese, sui a tatou mea e fai, tatou faamaualuluga, tatou palauvale i le tele o taimi, ae alofa lava le Atua. Ae aua ne i galo ia te oe, o le Atua e a? E televave le alofa o le Atua, ae telegese lava lona toasa. E i ai lava le taimi e toasa ai le Atua. Ae faafetai i le Atua, o la e tuu mai se avanoa tele mo tatou. A, a tatou sese, tuu mai le avanoa tatou te agasala ai. Ia pei tatou o le auii. Fai le auii i lona tama, vaelua mai le oa, o le a ou alu ou te tafao, fai lou loto. Ae ina ua alu alu ua leai se mea, ua mama le oa na i ai. Tele ana uo, tele ana teine. A o le isi tagata e maua loa le teine e le toe alu loa i le alii. Pei e sauvaga lea i le lotu e sue lana uo. Ae na ona maua lava, Ua leva ona lotu ua masani i olaga o tagata. Amen. E a le isi talavou pe a oo i le taimi e ave le viiga o le Atua, keke keke ae ave foi keke, ua ese mea ua oo i ai. Aleluia. Ae faapena ai si au matai na matou lotu i aso ia, a keke mai nei solo oka. O matou olo i le isi aso, se i lua tali mai lau fesili. E mea la inga lua keke pe a oo ina fai le viiga o le Alii. Ou te iloaga le mea e ala ona keke ai le isi tagata o le tausuega o sogoma. Amen. Aua ne i faapena tatou. Avea i tatou o tagata faapaiaina. A faatumuina oe i le Agaga Paia o le Atua, e te malamalama i le mea lea ou te talanoa atu ai. Ae aua e te ita pe a fai atu le upu a le Alii. Ah. O se lui mo oe. Afai o oe e faia, afai o ou faia. Mai tala Tusi Paia, taimi tatou te faalogo i le siufofoga. Aua tatou te faamaa. Talia afioga a le Atua. Ah. Ia, ave sau tauga pati via i le Atua.